Stai! Você estava no filme da... Diga para onde te gleda. A znaczy, że ja spaj to. A bez spaj? Sanitarny. Myślę sanitarna inspekcja. Od sanitarnej inspekcji. Ale spadnie sobie zgrała, to gra, to piszą okaz. Nego, bo ja nie tam słuchaj. Jak się nosi go. Ale to jak głosą doma. Ale nie mam doma. Abe, ja sam pazar inspekcja, be. Abe, stoj. Ja sam pazar inspekcja. Poți kim sali? Jo. Stai, vino me. Neka tam da pa kilo pa. Ajde, ti vino. Gada sevi. Ajde, ti čuj ne, ajde, driftaj. Gle, ki drštu su ne. Ajde. Ja parkiram u garažu. Ajde. Tebe tam li si, be? A ovo si čovjek, ovo si čovjek kolo, snimi ti bi malo. Snimi me, ajde bere te moga tamo, gledaš ti tako ti ukrali kolo. Ne. Dobra. Ajde,